Okay, tuloy po ti programa tayo Damdamag ni Berto. Iti dito gundaway may kantayo ti tsansa po makainuman ken ni Dr. Clifford Unay Alva. Mani po na po di Xiamen, China. Kalpasan na po nga rimwar deti damag nga nangato ti temperatura. Ijay China gagiyem ken kabsat. Adu di kita nagsanga-sanga problema ijay. Di kita kadaraan tayo nga OFWs itugot di kita amo da agbakasyon da mapanday ti sa bali a lugar tapno maliklikan da di temperatura. Timmaod ti ado asakit, gubway apo tinapudot a temperatura, na iraman dito apo, dito kadaraan tayo nga Filipino, kang runaan na dito, nga timmaudan ti problema, dagitay undocumented, illegal ti kaadana, iti nasaong lugar. Okay, sa nga ili tayo, umuna ti amin, Diyos ti Agina, thank you very much, Dr. Clifford Alba, tited mo agundaway ti programa tayo, Damdamag ni Berto, live tayo, iti programa tayo. So, good afternoon, kumusta dita? Iti agdama, Dr. Alva. Naimbag nga daw tayo amin manen kakabsat, kita Ilocquanan. Tatangal daw ket napudot unay tayo mabot man iti 39 en iti kapudot nan. Okay. Ken tibaran na ket adu iti kakadwa tayo nga Pilipino dito itatang adaan uyek na gurigor ken digiti sakit kasi tibayag na nga hanga rimrimot itatao ditoy tatalo atawen di pandemya itatalang manen nga tawen nga makaruar ti tao so mareknado una iti pudot ita kasla na pudpudot pa ditoy yan dita Pilipinas. Okay. Okay, so ano dito reports when naawat tayo nga reports nga dito amo nga Chinese pasla tapno maliklikan da dito na barang nga temperatura mapanday ti sa bali a lugar. Kasat kinagpaiso na dito doktor. Well, sir, kasi kadwa na tatla kadwa na digito Chinese ket rumor da talaga ta padagsapol iti mabalinda nga pagyan nga pag-stayan tapno no may epan ti sobra pudot na met ditoy. Okay. Okay, mano nga tawin tayon dita China, doktor? More than 15 years up dito yan, sir. Okay, okay. So that is the first time nga from that 15 years nga kaadam dita doktor, dito ka kaunaan nga gundaway nga ma-experience siya ti pagilyan ni China ti kasto ti kabudot na wenno temperatura nga nabara unay, dok. Mas ti experience mi dito ay kada summer talaga nga pudot na ta DJ humid kaslang kapagit makaangis no talaga nga nga kapudot na dito ita lalo na ta DJ angin na ket kasla lang sa bali kasla kung mataikan nga mailong out tinted danon ket kasje tiknana ti pudot na dito no summer. Okay. But dati ka strict ka ang ato DJ temperature gauge tayo. First time nga ma-meet ti kasjay nga kang ato ti temperatura dita China since nga dakay dita dok. When kasla mas napudpudot itatanga panawen. Okay. So amo tayo nga adu digitay sakit nga tumaod gapo ti kinapudot na. Okay. Digito nga sakit is dati kang runaan nga tamtamingen kada iti pagpapayan nyo nga klinika or hospital, dok? When, sir, kasi adda digiti kababayan time dito nga medyo may ilamlam kasi awan dito tanggapin may sudat syempre Pilipino laeng. One na ti umay dito ike talagang ti sakit-dakit talagang medyo narigat. Uyek, gurigor, ken dete adapt taeng COVID itatangin hanya kasi grabe na ngem adapt pala ang digite positibo itatang Pilipino. Hamit pa nga dimanon ti kadadaksan yung atake gapo iti puso ay gapo iti pudot dok. Adami ti kasjay nga kason. Adda digiti kaso nga kasjay ngem mas iti Xiamen kasi medyo abay kang pala iti taaw.
dahil jayente nga to, aparte ti China, di jayet kapudutan na talaga. At dadi kita na i-report din nga naganan di kita inaatake. Gapot hami nga madanon isuda ijayen, ti kaadayon na, kaya narigat iti agtraking itatata, unno amin nga pagluganan, nga Okay, so Doc, itibiyang ti ekonomiya, ano dito makita yung epekto na, especially ti panaggastos ti tao, gapu ti kinapudot, siguro electric bill, gapu ti panakausar dito air conditioning unit, or ano pa, Doktor? Ti pagpintasan na lang dito China talaga, kaya nalakala iti kuryente, uri agmalmal when ug malmale when patpat na medyo lalaka pa lang di kiti bayadan dito ngem tilang rigat na talaga nga rumwar ka hamo nga makita iti ruwan kan talaga dadaatin hindi iti unig establishmento ta handa nga mapudutan. Okay. So kahit nasa wen kada gito yung alal daw limitado ti movements ti tao gapo iti kapudot ti temperatura do. When sir. Okay. Kadigiti pagtrabahuan, kasla kumakada kayo, dakay ti klinika or hospital, ano digiti ma-encounter yung kasla saan kayo nga makapag-function nga husto, gapoy di deti na pudot nga tiyempo? Di kadwa na circuit, nga hanggang makapag-anauna ita digiti daduma ay ti kanayon nga aramiden mikit at dakam iti event when no medical mission. So at the every Wednesday mingamin nga charity movement and panangtulong kadigiti ka komunidad dito iti mga iti Chinese. Kami nga marami kita taga nga nagbara iti ruwan. Okay. Amo tayo nga di China ket may isa kadagiti kadudurasan nga nasyon, ha? Digiti pagtrabahuan dita adda ka digiti kasla panangkat iti oras, panangyababa ti oras ti panagtrabaho, panag-eskwela or anyaman, even government offices. Doc, gaptap no maliklikan da di nabara unay nga tiyempo. Kas katata awan nga agkat dati oras ngem kailangan man dati July when August DJ talaga nga kabaraan na iso nga dinipend no kasi no lalo na ag save dati energy dati ditoy iso nga from 10 to 5 DJ trabaho no ka. Okay. Ti Weather Bureau dito China, ada ka dito assessment dan no aping kastuti kabara na or is it a part of climate change, Doktor? Gapo dito sir ta medyo narigat iti kasasaad when it comes to panagdamag no agapo iti gobyerno talagang handang agipatbatag nga talagang sitwasyon anyaman di kiti mabalin nga maamuan ti tao dito daunay nga agipatpagamag ti kakasta iso nga dakamlaengen ti mga aramid talaga ti dadto mati no anyaman ti ming aramid kasi social media dito kaya medyo nari. Okay, so kada gitoy, ano di kita makita yung aramiden ti gobyerno, tapno matulungan ti tao in line kada ting paspasaren yung temperatura dito China? More on sir is talagang nga in-open da amin nga corner dito ket adda digiti establishmento kasla mall, kasla kumakasjay panantita tao ken tatake talaga nga in kabil da amin ti pagpintasan digiti park dito digiti maparin pasyara tapin imi andam sir ta amin nga paligid da talaga nga nagikabil da napipintas na kayo ken nagmula da talaga. Okay. Yung mga events mo, outdoor events, limitaran ka dito gobyerno, ti pa nakayuswat na.
Gapo iti kapudot Wednesday. mo po. Oh, okay, okay. Okay, okay amo tayo, no dito Pilipinas, namnamaim tinapudot nga temperatura ti aldaw, but ag down iti rabi. No, da kayo nga mangrukrukod, kasano ti pagdumaan ti temperatura iti aldaw ken rabi dita China? Iti aldaw sir, talaga nga kapudot na yung iti rabi ikit, talaga nga humid. Tapos kasi awan angin na iti rabi. So digit magrigatan ti tadto mga tatao dito, lalo-lalo na digitay kababayan time nga di makarkarwar. Talaga nga isumet iti pagrigatan na digitay sitwasyon da dito ita talaga nga handamet nga makarwar namin tapno makalangab da kuma iti napintas met ngin. Ngayon tila pagrigatan ta ti rabi talaga ket talaga. Kaslahan ka makaangis sir iti pudot na. Okay, okay. Okay, so awan met pa ti kunayo nalalakapelan magadyatang hammet pa nga nag-move ti presyo, especially dito kang runa na kasapulan para iti panang refresh ti bagi or agricultural products dito China, gapo iti dito napudot nga temperatura apo Alba? Nangina itatang sir. Okay. Ang talaga inan kata na kami itatakit hanggang nga mabalin nga talik nga talaga iti magata nga dadto matiruar ka talaga nga han nga usto iti maited da kasi expired da so di kita iti pagbagami nga mabaling nga pang-prevent kasi ada di produkto dito nga talaga nga mausar nga pang ipud niyan idadto mamata talaga ket expired da. Okay. Di ba dito China, adamit diri time nga talaga nakalamlimiis, umabot iti 0 degrees. Apo Alba? Yes, sir. Kanta winter medyo nabayag iti winter talaga nga June ket na nalamiis palaeng. Dati mauding aldaw iti June. Digito kapudot na kasi duwa nga Domingo. Okay, okay. Okay, so kada gito nga aldaw, digiti pasyente yo mostly digiti sakit da gurigor oyek gapo iti pudot, rumrumwar nga adu digitay undocumented wenno illegal ti kadana iti deta nga lugar. So kumusta da? Aglalo ni sudat maapektaran iti deta nga sakit, doktor. Dati ti karirigatan na nga parte kada kami lalo na ta kadwa nga Filipino nga doktor ditoy. Hindi tayo papanday di ospital. Kami nga pa yung kompleto talaga ti facilities mi dito. Dito karirigatan na ta isa-rek mi iso da iti di publiko nga ospital. Isot kanti kompleto nga facilities digit rigat na ta hami nga ma-assess no di mabalin mi nga maitulong maawan at talaga passport dan, tidak duma talagang at na medyo grabe di sakit dan. Kasi ang paduti nagkasakit dito nga talaga nga nagawid na nga bangkay. Okay. So dati ang may isang dedikasyon tayo nga ubraen tayo dito isulat maitulong tayo ipada tayo nga Pilipino. Okay, okay. Okay, so awanti yung mga sa baling nga nasyon nga ada diti undocumented when illegal ti kada ada diti crackdown nga raramiden da. I think last year Saudi Arabia tinang yuswat iti crackdown arrest kwenda diti so dito sir awanti kasjay nga mararamid. Itatanga ron sir ket gaputa na inaiyas asideg tayo met request tayo iti konsulado iti Xiamen ket nang ugim at ka di request mi nga makumusta kumamit digiti distress no matulungan kumamit no awiddan kasi ado iti digiti natiliw palaeng hamda pay nakarwar dati digiti 5 bulan dapat tulungan ita takaasi da unay gapo iti kapudot na talaga nga han nga air condition ti kulungan dito tulungan iti kapudot na dati pag-sharean da electric fan kaya dati
medyo grabe nga sakit na itatang tuberculosis na assessment 10 ngem di lang rigat na han nga maapaawid kasi haan nga mabalin nga mailaog isunay dyan ka aeroplano. Oh, okay, okay. So ada di kaslala, ada di kiti may uswat, babemit lang kada kay nga Filipino nga panang kumbinsir kada kwada, tapno agawid, manipod dita, doktor. Digiti ti medyo proyekto mimet kadete may sa akadwa ka doktor dito ni Dr. Chris. No may dagpa-check digit kung convince rin mi isu ikong convince mi isudan nga mag-agawid na lakuman ka nagrigat na sitwasyon ka ti kaadto sa Pilipinas diyan dito pay 18 years sakit talaga bangkayan talaga nga hanga usto iti gite ag self medication da gamin so digit kadanag for this year yung Consulate General ng Pilipinas dito sa Xiamen, imbag daan kam iti taga-konsulado dito yung daan ti puso nga ng rugi. Tapnon agkaroon iti meeting yan kadigiti undocumented nga Filipino dito. Tapnon makumbinsid ako mamet nga agawid. Kanayon nga isot rason iti rigat iti panagbiyak Pilipino. Handa awid oray di da makita pamilyadan oray bangkay da kanu agawid den kadwa iti Pilipino agyan. Kasi kasundan Okay, okay. Okay, so pagka agawid digito yan sa nga undocumented. Kasanod di kasanod proseso dok. Ada ka di pundo coming from the government or i-produce ti grupo or anyaman na grupo. Awan ti mai kabut undocumented da sir gapo iti kastada. Iso nga no adda digiti matiliw ket matiliw da lakit hindi amo da iso ito apuna apno may pa-shoulder ka di padang amo da no sindo ti mabalin nga ag shoulder amin ti gastusen from ticket penalty amin gastusen da di Pilipino nga gawid no ka iso nga iso iti talagang aramiden met iti konsulado tayo dito Okay, okay. Okay, so no adaman monitoryo doktor, adaman no ti Filipino dita China, especially documented and mano nga porsyento digitay undocumented doktor. Ti amok nga documented nga kas nga katulad ni Kat, we are more than like 10,000 di buong 10 to 12,000 di buong China. Ngem documented sir kaslan aduda sir. Okay. So 10,000 yung dokumentado, legal tikaddanad ta, but more than or ad-ado DJ illegal tikaddanad ta, doktor. Well sir. Okay. So no umay sa agpaagas di gitoy nga undocumented matrisyo nga iso daket undocumented ada ka di requirements or papers nga idasarda kada kayo before nga itrato yu ida nga maagasan doktor. When sir kaput adda ti inarabi di nga group chat dito iti undocumented munit anya iti tumungkal Pilipino ditoy no may da ditoy no awak put that may can be so that kung monitor mo sino di document. Okay. Doktor, request lang medyo umasidig ka lang kaditi kasi medyo puka-puka diti audio. Okay, so kada gitoy nga karaira ti sakit dita masansan nya adda digitay tratarin nyo nga saan nya dokumentado nga kadaraan tayo, dok. Talaga amin isudaket sir kumatakan gan saan ket talaga nga agpapada iti treatment na talaga iti kaaduan tapnon uri man paymet nga handa nga dokumentado diti met daing iti baka rignaan damet iti trato talaga iti padatay nga Pilipino so nga all of our client here are special kahit undocumented ka. So nga aramidan niya amin on yaman ti maitulong mi kadigiti tao nga awan
Elda ditoy iso nga ami medyo dumakit mabuting kapay nga mangisarek kadakwa dito ospital to talaga nga at the police desk iti ospital ditoy. Okay. Okay, doktor, yung dito si Bubukel nga pagilya na China, mo tayo nalawat ti China. Kastoy amin ti temperatura or adda na lamlamiis, adda na pudpudot nga parte ti China, especially Xiamen, nga yan yun, Dok. Halos tata sir ket apada amin ananam DJ laeng asidig iti mapan ni JT Bet ken Russia DJ ti medyo nalami palaeng idin diyan na itata. Okay. Okay. Okay, so kumusta deti kampanyayo kadagitay undocumented nga agawid dalaengen dito pagilyante nga Pilipinas. Kumusta ti response para kadagiti kadaraan tayo, doktor? Gaputa ado ti aramidan mi tatang mabalin ko mga pagsapulan ni Pilipinas ngem uray adda offer mo kadakwada sir ket ti rigat nang talaga ken ti dakkel ti penalty na talaga nga pilyan da palat ag stay ditoy dapo iti kadakkel ti penalty nga sangwenda. Isong medyo marigatan iti panang kumbinsir kadakwada nga agawid kasi DJ bagada nga rigat ita Pilipinas handang mapadasan nga talaga ti agsapol ti kasjay nga kadakkel ti sweldo dan kasi medyo dakkel ti sweldo ti agkatulong dito ngem talaga ti rigat numat. Okay. Yung mga boss, employer once nga undocumented di Pinoy nga kadwada, awan ti sungsung-batan da iti linteg kas pagarigan ta matiliwan di kadwada nga saan nya legal ti kadda na dita, Dok? Adda sir, dakkel ti penalty no isuda iti amo, dakkel ti penalty da ken adda pay gundaway nga ma-block da iti panagawi pag panagbakasyon dito sa Pilipinas no kano kasta kasi nalakadalaeng nga giserek ti Pilipino ditoy. Okay. Okay. So gapo iti detoy sitwasyon parang rimwar adda nga ilantad ti kaadda ditay saan nga dokumentado gapo iti kaadda ti sagsagabaen da nga sakit, doktor. When sir. Okay. So yung kunayo medyo narigat nga kumbinsirin nila DJ ket gapo iti tsansa nga makasapol iti pagbiag awan dito Pilipinas nga adda dita iti likudan nya suda saan nya legal nga dokumentado nga adda dita parang kapit sa patalim nga kunatayo iti Tagalog, Dok. Talaga nga kapit sa patalim talaga isuda talaga nga di kapigsa di pandemya ditoy isudalaeng nga talaga iti adda kompleto nga sweldo da talaga di da makarwar idi. Yung tinigat di pandemya na di talong nga tawag karirigatan nga sitwasyon daket talaga nga handa makarwar adda digiti talaga nga nakaranas met iti anxieties talaga grabe digiti hang kami nga direct hospital idi iso nga naipabayag nga naipaiyawid nga bangkay kasi DJ rigat na iti flight dito idi iso nga ti karigat iti undocumented dito idi sir ket makitam nga talaga iti rigat da talaga nga amin pati bakras ti bantay ket talaga nga kalay-aten da tanon makaawid dalaeng iti boarding house da. Okay. Okay, doktor, madamag ko lang. Pagka undocumented, DJ may employo, iti may isa nga employer, ada ka di pagdiferensyaan, ti may ited nga sahod, compare ka di dokumentado, legal nga da dita? Well, sir, dakkel ti offer dangem da kami. Kasi iso talaga nga, at dadigiti amo nga talaga nga, once na nakastrek the giant, awan ti day of dan, awan ti kasadang uray sangapulo at awan the giant nga di na pinakita truar, talaga nga tanggapin da sir, basta napinta si sweldo da. Okay. So parang ijudelatan unig DJ compound nga agrekrida handa makarwar. When sir? Okay. Oo.
Okay. Okay, so gaputa ka kastoy ang lumanlantad ada kadimet ti mas naigigit ita nga kampanya ti kapulisan tapno matiliw digiti saan na dokumentado not only Filipino, doktor. Well, sir, ngem gaputa ti kasa ti proseso nga militi, sir, ket mas kayat da nga numatiliw daman at dada iti uneg gente di iti amo da ngem handang agtiliw nga basta-basta iti ruwar. Kasi awan ti no complain handa ka nga tiliwen ngem numatiliw ka iti ruwar di jet pagrigatan na tanabaybayad ka iti kulungan dakdakkel ti gastusan kasi dua iti pen bayada mo. Okay, okay. Okay, mairagpin ko lang, doktor. Last na ito, please lang. Dito yung pagilian tayo, agproblema ita, dito yung government hospital together with the private hospital, ti parang kurang ti nurse, gaputa, the exodus ko na daw, agpapanaw ti nurses dito, nga mapandibalas yung tao. Da kayo, kas may isa, doktor, kasi even doctors before, ket nagbalin niya issue, nga rin ito doktor, kaya da pa yun, di ba pa, nagbalin niya, nurse, di balas yung tao. Kas may isa nga doktor, dito yung Ilocos Norte, or ti Pagiliante nga Pilipinas. Kas jay kadimet ti nangiduron kada kayo tapno ag-practice kayo isa bali Pagilian, especially China, Doc? Gaputi sitwasyon ni sir ket hanak ka simrek nga dito nga talaga nga kasla medical. So nagyanak ti ti tatanapinta si di offer iti. Talaga nga kay may isang rason na meta talaga nagtirigat ti panagbiag kita Pilipinas dito talaga nga dimakyelat met nga awanan. Iso tinang porsigi akmet nga talaga nga pati ditoy intultuloy ko't nagbasbasa ditoy tapnon Okay. makamit gumet DJ han ko nga nailap ka talaga Pilipinas hindi. Iso nga ti pagmayatan na talaga ket kasla dudwa kam lang nga adda iti medical itoy China. Pilipino. Okay, okay. Okay, doktor, maraming salamat. Itindad mo agundaway nga makainuman da ka. Guest da ka iti programa tayo Damdamag ni Berto. Ada dito kahit mga kablaawan, especially in Barangay Anao and the whole Pidig. Taga-Pidig po ni Apo Clifford Alba, gagiyem kabsat, particular Barangay Dos Anao. Barangay da po former Barangay Chairman Paz Balyador. Go ahead, sir. Go ahead ka dito. Kat kuman nga kablaawan iti pamilya kita Pidig, Barangay Dos Anao, iti pamilya Alba, pamilya Orbi, pamilya Salvador, kan amin iti kakabagyat, kas pa kanyamin kani Alma Arsadon, kananya tumawag kanya, thank you, and Jubilee Patanya from Kurimak, thank you so much, kaya ko nga kablaawan iti madama nga dumdumngeg nga kakadwa nga Pilipino dito China itata talaga nga nag-inarami dam amin tapos makadengeg da itata sir so kablaaw kinong ada dito China tata mabuhay kayo and keep safe take unakon yung preventions nga magitugot ti payong danon ni tiruar so can God bless you all. God bless iti programam sir tapno adupay tupay maiparating yung damdamag iti padatay nga Pilipino ti intero nga lubong. Okay, maraming salamat and God bless you, Dr. Clifford Onay Alva. Mani po na po yung Xiamen, China, ng native po from Barangay Anao, Pidig, Ilocos Norte. I want to say thank you kani Lynn Corpus from Marcos nga adda ejemet laing China gagiyem kabsat iso na po tinangin durso kani doktor nga makainuman ko ay iti deto yung alda. Once again, thank you very much, Doktor. Babuhay po kayo. Sir, God bless po.